Midang innsang kan zoh tikah an nuam ding dan, hi inntek pa hi cu pafim, pafel a si. Hi vek inntek pa si ka duh. A fale pawl an nuam ding dan, a nupi a van ṭha ve kan ti sak. Midang inntek nu kan zoh, aw, hi nupi hi cu nupi fel a si. Hi vek nupi si ka duh nain, aw, kan ti, kanmah innsungsang maw kan zoh, kan nupi kan pasal. Hi vek ngelcel thawn kan nei awk hi cu, aw, ka va sir ve, kan innsang maw a nuam lo ringring. Midang innsang maw, aw, an va nuam ve, aw, an duh nung dan kan ti, a si rimrim lo. Nan innsungsang ah na nupi na pasal nih ṭhatnak, tlinnak tampi an nei ko nain, cunakin thupi ah na relmi cu an tlamtlin lonak tete kha sang tuk ah na relsak tikah an ṭhatnak, an mawinak pawl kha zianghman na relsak lo ruangah a si. Midang innsang maw a si le an tlamtlin lonak pawl kha zianghman ah na relsak lo i an tlamtlinnak, an ṭhatnak pawl lawng kha sang tuk ah na ngaisang tikah an nuam, an ṭha ringring dingah na ruah a si rimrim lo. Leilung tlun ah zovek innsungsang nupa karlak ah buai dah lo, rem awk ringring timi hi a um hrimhrim lo. Buai caan a um, rem awk caan a um. Cuvekin na innsungsang khal kha rem awk caan, ṭha caan tam tuk nan nei ve nain, caan tampi ah nan rem awk lo caan, nan buai caan tete sawn kha thupi tuk ah nan ret i, aw, hi kan nupa, si lo le kan innsungsang hi cu ka sikpiat thlang ve aw, tin kha caan tampi ah na bei a dong ṭheunak a si. A si rimrim lo so khaw. Nan innsungsang, nan nupa karlak i nan lungrualnak, nan remnak, nan ṭhatnak pawl sawn kha thuk zet le sang tuk ah ret sawn awla, cutikah nan innsungsang a nuam lam kha na thei ngah ve ding. Cuvekin na daw zetmi innsang nuam, innsang mawi na timi khal kha an innsungsang sungah buainak thuk em em an nei ve tengteng ding ti khan ruatsak awla, an ṭhatnak lawng kha sang tuk ah hmuhsak loin cutin na um a si le nan innsungsang i a nuam zia le nan innsungsang khal nan ṭha ve zia kha na hmuh awk thei ding. Cutin kan ti tikah innsang khatlam pawl i an tlin lo, an ṭhat lo ti i an tlin lonak hmuhsak ding tinak sawn si loin kha na innsungsang nomnak ding hrangah cun midang i tlinnak na hmuh vekin nan innsungsang tlinnak kha nan hmuh thiam ve a ṭul. Cuvekin nan innsungsang ah harsatnak nan nei vekin midang nupa karlak khalah buainak harsatnak an nei ve hrimhrim ti kha theisak awla, cutikah hi innsungsang nupa karlak ah midang thawn tahṭhim in, zohṭhim in ziangtik hmanh ah na tha a nau hrimhrim lo ding tite kha thazaang ka pek duh. Kei khal hi caan caan ah mi hrekkhat cun, nang hi cu inntek pa ṭha na si, rinsan na um tuk nan ti ko ding nain, kan innsungsang ah a taktak nun khuasaknak ah hin tlin lonak, harsatnak tam tuk kan nei ve. Cutin kan ti tikah kan innsungsang kan buai si tinak sawn si loin tlamtlin lonak thil tampi a um ve. Cuvekin kan uar lo em em i innsungsang khalah tlamtlinnak, ṭhatnak tam tuk a um ve so khaw. Ti vekte kha theithiam in kan innsungsang, nan innsungsang cio khal kha innsungsang pakhat i dinhmun ṭha zet, famkim zet nan innsungsang ah a um ve so khaw tite kha langter ka duhmi si. Lungawi.